Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hamida nafsahu qabla an yahmidahu alhamidun. Summa salatu wa salamu ala asrafil mursalin Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yawmiddin. Ngala jayi ka tentu man somen afanga folo sawata ka fan jayi ka fan tentu jannin tentur lalu ka tentu kasal kila nyumama sallallahu alaihi wasallam kila men atala fisiyata alala dafengo mume beti kila men ajayonin atento aske jair layen khairoti dunya lakira asike jair layen junubi kafaroti dunya lakira man satallala ya marolem kasal kilama sallallahu alaihi wasallam wokola mbadi muslimolu ngal konton mbading forum mogolu Sheikh Yaqub forum ngal be konton kabiring forum folo fokatabula forum sayinjango kan diaspora Yaqub Sise ngal be konton katabula manding kaba kafo mogolu kal be konton mislimi yala konton dirola aning badi ya konton dirola arjana dingol la konton dirola ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Okola mbadingolu mbenala kana kachado manding sambanang natelamu membe dending asurala ala halolu kenya dolula mana membe dending asurala aninka kacha kotelu sambanang nyin kamalako kanyo hakilo bulandi mislimi ya fanga jato mu walati kanyo konoto dia anin kanyo hakilo bulandi dino nyinna kila nyuma sallallahu alaihi wasallam kila ya tarla nun yahudolu ika asura lungo natili tanjal lungo sita ika sun kila nata inyininka sallallahu alaihi wasallam asura tili tangnin ala sungo a dalilo kila yahudol nyininkala inata nyin jabole diyala ko walungulamu lungoti men tembeta nabilai Musa alayhi salatu wassalam akanata nyin hadamadin jawola masibola natala mu fir'aun lanatullahi alayhi alungo tilo konto benta nyin asura nyin karotili tangalema wala mu asura lungoti wabunya kama anuwo feto kamala na lungo sita ika lungo sun kila nyuma ya bange sallallahu alaihi wasallam akoye ko mtala hawla mayata kanyil lungo sun katambi atelula katun mtala sutiyata Musa la alayhi salatu wassalam kasiyatelti wa kama kila ka asuratil tango kila ka sunne sallallahu alaihi wasallam ta sahabol nata nafo kila eko
eka asura tele tanganyi men kasun yahudolu fanan ka sunne abe ko fatan fanso mantara ni tema je kila nata bange sallallahu alaihi wasallam akonin ala yembalu alammabe mbe asura la tili kononto mba sunna mbala tili tanjang fanan mbo fanan sunna wa kammala ku jamale benta ku jamale keta asura lungo nyinna nabila nuhu alayhim salatu wassalam ala kulungo sembeta zuhudi konkoto alungo benta asura lunguleti nabila yunus alayhim salatu wassalam afuntita kabo yewo kono tili tannani kolala doli ko tili sabalem doli ko tili worowla doli ko tili tan ani nani doli ko tili tan nani bari nabila yunus afuntita yewo kono walungo fanan tilo benta asura lunguleti wajtama'a yaqub bi yusuf بعد 40 سنة وقيل بعد 80 سنة نبيلا يعقوب أن النبيلا يوسف إلى بنيوغيا تلا كولالا سانجي تناني دولكو سانجي تنساي النبيلا يعقوب نا دينغلا نيوجي النبيلا يوسف ولونغ فنان بنتا أسورا لونغلتي وكمل نبيلا عيسى عليه الصلاة والسلام abangeta kana duniya kono jang walungo fanan benta asura lungleti walunne fanan nabila Isa la selo kata santo alungo fanan benta asura lungleti nabila Ibrahim alayhi salatu wassalam akanata dafen hadamadin jawola ma sibola natalam namruz ala kima janola walungo fanan benta asura lunguleti fisamante ya jamala be dending nyin karola tili tangola men asembo warata wa kammala wato menna kabirin sun karo natana farlaya kila kan sallallahu alaihi wasallam kila ya yitandi sahabol lako asurati lolungo kasung nimme lefta isa sung nimme masum fanan basamantarema ila sumbali ya nyinkan wa kammala kila sallallahu alaihi wasallam ay fi samante ya ku jama bange asura lungula alhaloto asura lungo aba kono momo ye sada bondi alungula janning jari asura lungo tema mansata lasi harje firing ada ske barajo ti me warata yawmal qiyamah lo lungula anung asura lungo momo aletimo ya kungo mosi ibulo mata tike sala akungoto ala taala man so sa keyen yiri juwoti arjano kono wa man tasaddaqa fihi momo ye sada bondi alungula faka'annama lam yatraka sa'ilan illa atahu abe ko danirla duniya kono ya be so fengala ikamendani wa barajo konto mansatalla sijo wala yawmal qiyamah lolungla wa kammala kila ya bange sallallahu alaihi wasallam
ako man wasa ala iyalihi wa ahlihi yawma asura wasa Allahu alayhi sa'ir sanatihi alungula yayiri woke ila dimbayali yen maana ila dimbayali man konko alungula wasanga mume be man satalla sikuto sono yake yen amanke fanan ka falungo ka domoro ke fokalanna tambi ka fendomo me yalon ko akola ine tora imma doli safoko ni me kono fa alungula malaikol le ka nyama jaro ke kono hani womanke kuti men membe sabatirinji barkila sallallahu alaihi wasallam ay nyimbange dimbaya tiyolu ka yiriwo ke alla dimbalu yen alungula ala taala man sosi kuto sono yake marigi yen ila sangamume bela imam Bayhaqi aga bange rahimahullah ala taala man sone malama ako alala kila nyumma ya bange sallallahu alaihi wasallam ako kila ko man salla yawma asura 4 rak'atin yaqra fi kulli rak'atin fatihatul kitabi wa qul huwa allahu ahad 11 marratan ghafara allahu lahu dhunuba 50 aman. Imam Bayhaqi ako kila ya bange sallallahu alaihi wasallam ako asura lungo momo salita arkannani wolo nano alfatiyo kola ilalo wolo ni fatiha karang fa wala dalin amin yakuli huwa allahu ahadu sinyatan ninkililla kan nafiloti akoman satalla sila sanji talulu junubo ala sa tutu yen ni nata kitabo men ka fa nuzhatul mazalis ala kayti keme kayti taworowula anin nani ebe nyin kuma kango iba tarraji kila ya bange sallallahu alaihi wasallam ako asura lungo momo ye inya kalla manam ka kalloke inyato wasanga kono alasi ikisindi nya jangaroma na talam nya dimongoti alungla fana be asura la fisamante ya kono asura lungo asomandala ni jiota ke baloku wasango alasi kanandi wasango jangar jawo anala kuran jawolu masiba jawolu la namanke saya kuran lati barma satalla si kanandi jangaru mesengolu kuran jagu mesengolu alasi kanandi yala ate sotondila madama namanke saya kuran lati fisamante ya jama abe asura lungo kono kila nyumma yamel bange sallallahu alaihi wasallam kome ngafanya men nabiyo mulu jama tambita men yalonko ya khairo soto kakana jawalla ma sibola alungo benta asura alungoti lafta kana bunda dantandin kacha wa bunda nyinto nsije fahamu bake kala moynin hakilola walatinna Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu aya bange ako kila ko sallallahu alaihi wasallam
mantol tabola khayro kono abadan madama londoɓe kar farin manto alifale bulu ako barni londo tata kadum manto dindigol bulu akoy saje dindigol si khawyeya alfalu kan ke jahiliyandi Abdullah ibn Mas'ud la bange an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal innakum lan tanzalu bi khairin ma dama al-ilmu fi qibarikum fa idha kana al-ilmu fi shigharikum shafaha al-sigharu ala al-kabir wa kammala abe wanyama hanin kabi ka continue kote ke kila nyumala bange oto sallallahu alayhi wa sallam men imam Bukhari ya filla ani imam Muslim an abi hurairah radiyallahu anhu qal sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam abi hurairah aya bange almuman satalla ne malama akaya moy alala kila nyumala sallallahu alayhi wa sallam ako kila nyimbange kila ko mana haytukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kasrat masailuhum wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim rawahu Bukhari wa Muslim. Aba Hurairata ako kila ya bange amoy kila la kila ko sallallahu alayhi wa sallam kumen ningal fatandiyala al salfan jamfandiyala ngalu ya mari menna al simenno wakono al yewobara barimbal dandar lala kayitandiyala ka koyndiyal maka faleko mo fololu melu tambitanun alinyato mo jama wa moli kono ila halako sababo sunta ila nyinin karo la danna tambo sabu kammala anila kambem baliya ila annabiyo mo la koto kanyo wali wato mume be ila annabiyo mo la koto be nyo wali la doron ibe ko sondi nyola wato mume be ebe nyo kafante yala doron ebe nyo do yala wato mume bela wata wa kammala alisi alfanjam fandi katara wa alhalo nyinkan ana abi salih ana abi hurairata قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تهابوا ألا أدلكم على أمر إذا أنتم فعلتموه تحاببتم أفسحوا السلام بينكم رواه مسلم. أنا أبي صالح أن أبا هريرة غنيم بانجي ko ala kila ko sallallahu alayhi wa sallam kila nyuma ka kalta man sola aniyobe man so men bulu aldo kilingo tedunna arjanno kono abadan faliye limaniya man satallala adalte limaniya la ala la fale nyo kanu badi muslimolu ninga jube bi muslime kundalito osko yamira wonyo kano nyin abe jele bang kombi kabe ngo kanyamen fa abe sonde mewli kono wonyale mabang mfangal sunyo nyinin ka wala mana mfangal sim fanyinin ka wala kila ko sallallahu alayhi wa sallam fo nte alukandandila bang imma kalu kibaru imma
kali londindi kali hakkili ma yandi kukan men naali yewo bara doron ñokanoɓe faalalu tema wolam ñinti ko alsi kontoro siyandi alu dammalu tema woño kontondiro men alba siyandi lal dammalu tema aka kanole keta sonde mawli kono yamira nalbe ño konnante yaring albe ño kanunola bang hani alta ño kanunola nko nin a suralungo sita a somanda dimbayale ben dula kilingoto nga jam fahamu bake kala moy nin hakilola khabilol ye ben imma dimbayale ben dingira kilingoto kadaniro keni masatallala kala taala man soka dani ka duwa khairola ndammalu tema badiya kono anin kanyo ya mari kanyo fatandi wo sikeno nyaadi kuti membe tarnola muslimi ay banta mbenanala dalilolu sambalanan nsi jela moy nin hakkilola bake katu bi akita bala fati anin nikuya anin kaba kuwo muslimolu dammatema muslimolu be ñagandi ñola doron kaño kafanteya doron kaño kafiriyandi ani kaño neng kaño doya kaño jutundi ñola doron muslimiya dino ñin kan men bala fa dinolem famma jiyo dinolem ñokano dinolem sonaya dinolem bala fa dinolem yamaro dinolem ku kendo kan fatandiro dinolem ku jawo kan nganne seneya dinolem ñoma koyo dinolem barnin konnante yanin ño bayndo ni ño kajafo ni ño nano damma dunta muslimolu tema amam bono watu jumale muslimolu be ño kanula fontanolu be ñabono la dino ñim feka du muslimiya dino kono ñendula mu nuqtalati muslimo beyen ka je mira anin ka tata soto ji wa kammala wolungola ka ben dingira kilingoto muslimol la ben dulato fan mbadi muslimolu moto baynola wa mu khairolati muslimol yen mun kammala katun ntalla taytulo soto qur'ano kono muslimiya dino nyin kono katambi dina dunkew dolu la mel sawata nyato masatalla yo dalile كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله نتلم من تول بي فيسمان تيوت مل بوتا بانكو كان نين كمال كو كانيو يامر كو كندولا انين كانيو فتاندي كو جاولا وكولا كلمان يا مساتلالا وكمال كو ونيو يامرو ان ونيو فتاندو kila la hadiso nata sallallahu alaihi wasallam min ngalon ko hadis sahih hadis sahari ngolem ni tata bukhari imam bukhari batar raji ni tata imam muslim ibatar raji ni tata sunan abi daud ibatar raji ni tata sunan tirmizi ibatar raji ni tata ibn mazah ibatar raji ni tata sunan manam Nasa'i ibatar raje sunan Nasa'i ibatar raje nyin kitabu bali kono ibe nyin kuma kango ibatar raje kila sallallahu alaihi wasallam aya bange akamajtama qauman min baitin fi buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarrasuna bainahum illa anzala Allahu alaihim as-sakina wa haffatuhumul malaikatu
ila akhir al hadis kila ko sallallahu alayhi wa sallam man tolu nanate benna ga jam fahamu bakede kila la hadis kila la bange wala munyintide sallallahu alayhi wa sallam anin kalon ka kalamuta ko hadiso musabaleti kila e men bange ako alake imma kila fango ye menke sallallahu alayhi wa sallam imma menke ta nyala amam fatandiro kala hadisul qawliya hadisul fi'liya hadisul taqririya nyin hadisa sabole be keri kila e membara anay ya maroke menna anim menke ta nyala amam fatandiro kala nga kila la bange wala moy jambang anin hakilola sallallahu alayhi wa sallam ni ko kamol ka funyoma dingira kilingo to kaduwaki kanyo yamar kanyo fatandi kila make sallallahu alayhi wa sallam bar kila la hadiso fele men aya be fudile ni tata muslim kono imam muslim nyin hadiso ya hadiso noma imam muslim men namanke imam bukhari leti bukhari kitabo kola hadisa kitabu man saha muslim ti hadisa kitabu likono ni tata je yin hadiso noma je ibala fasaro tarla yirwarin yirwanyala men sembo warta baki wa kammala bayri kila ya bange sallallahu alaihi wasallam akon mantolu nanata kafla nyoma dingira kilingotu mansata lala misiro kono alala bungo kono imma ila bendulalito ye alqur'ano karanje imma yenyo karandi qur'ano la maana kanyo karandi kanyo fatandi kanyo yamari fo mansata la yala nemo jindi nangay kanje andung ala sa sonne metten ko jindi kan malaikolu sitela kuolu kacha ala taala man soyen malaikolu si minin ning i kampangulula sain ning qabilo benta imma family benta kanyo kachandi kanyo yamari badi yala nyomuto aninka konnante ya bondi damalu tema aninka kuyali bang kaya marolu di musolula ila futu bunda ala haloto kana ya marodi kewlula ila dimbali maranyato aninka nyo kachandi kabira salji mutanyalu a janaba kunyalu a alabatu nyalu kanyo kachandi wolula kanyo fatandi kanyo suku alabato kan mbadi muslimolu asko yamira muslimo be hanyila yelo muslimo lawa yamaro nyinkan wala du yentali fisiyandi manto doluti alquran ayo le mun ngamen fonu kuntum khayra ummati ukhrudat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah nyina yentali fisiyandi manto doluti nyo yamaro ku kendola anin ka nyo fatandi ku jawla anin ka limaniya alala sai ndimba ya fele benta qabilo le fele benta ebe nyo yamaro lela ebe nyo fatando lela e duwata ye bulolo ya ala dani fala siyam fakeye ka ala jayi ka tentu wa jayiro anwo tenturo wa duwarangalu nite lota e ko wol mu kuleti e bo kele gele mari fengoti e me ba kele bay fengoti aske kaba kuti nan kaba kuyata kila la nyin hadiso kola na ayatare ye hadiso nyin long yala fasaro long yala kitiyo long ya hadiso nyin long kuma kan nyin memba kono wallahi ite lola ka bayro ke anin ka sapotasro ke ka doyandiro ke muslimo la bengo layla duwala ala batola ala danola anin yo yamaro ni nyo fatandola anin kabin salamo ni hakilo la bake de wo bengo lungula ni muslimo li benta subhanallah
ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرس لا منزاع ولا ملزأ لا منزاع ولا ملزأ من الله إلا إليه ساي نين دواران ليو كاران ونعم كألا ورندي كألا تنتو كألا جاي كوسي علي ينفالا أنين لبنيا نيومالا أنين أرجانو دانولا أنين كا دانرو كا كيس جهنمولا كألا داني ولا نيتكو نلا منجا ولا ملزا من الله إلا إليه إكو يبو كلا جلم مفهمتي نا ينانا بغاري كونو إمام بغاري تيتا كتابو نين كونو أني إمام مسلم كلا صلى الله عليه وسلم أيامرو من دي جي دواران لا واتو من نمو pareta e kane la larango kan kila ko sallallahu alayhi wa sallam ni ali panal do kilungo pareta ay kane la ila larango to akoy saljiyo muta wakola yelaning e buluba karoma fangola yenana nyen duwarango karang ana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qal iza aqadta ملزئك فتوضع وضوءك معنى وضوء للصلاة فتوضع وضوء ثم التضع على ساكك الأيمن ثم قل اللهم أسلمت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألزعت ظهري إليك رحبة ورقبة إليك لا ملزأ ولا منزأ منك إلا إليك آمنتم بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت فإن مت في تلك الليلة مت على فطرتي رواه بخاري ومسلم بعد نقول ساكيلا لا دوارا كون جان أفيل جان لا ملزا ولا منزا تنتين دولاتا جونغلا كان دولاتا جونغلا askanano damen na manke man satallalati ala dam mala si jongo kanandino sayin ka ala la warona ala sembo yitandi ala la ka murundi yakan ka ala jayi wakan ka tentu yakan wo bega dum kila ko mantolu nana benta dawoda mantolu nana te benna dulato ya qur'ano karang wala e ñoo yamari imma e ñoo fatandi ñoo yamarola kañoo karandi kañoo yamari kañoo fatandi faala e nemo jindi kan malaikol sine minin malaikol site la kuwo kacca alaye muslimol ye ben wo ben ñaala ka wo yamaro ni wo fatandiro ke ite ye wo ke kuti me yalon ko yake kuuda baloti nin kila nene make sallallahu alaihi wasallam bar kila la hadiso yamale madin lu ñin hadiso be bukhari ni muslim kono hadiso nyin karamba yakiti fo mogol ye son karangale la aninka kitabo di jube mogol ye fata nyogo kaja fo ni nyo baindo ni nyo nenola aninka jutu nyola wota nyi muslimiya dino sambala hani wa kamalan sita kote ni wolungo sita e ko saye ko nyinan sango a problemo wara man felen kana jele sataten e ko nyinan sango benta nabila ibrahim la sangleti aha wala yete kaba ku yaban ha wa kumo ye jelele ha etana dalilo munati e ko katun ibrahima tata sangati munatinna e be sangato la ibrahima la ha oto sayin isi jalla moy bake pour ya fahamu kalon ko al ilmu fi ras la fil qirtas londo be kungule kono amanke ko kayto balamu membe kungo kono wala nata kayto kan isu wolon ka dankene ya ka sonko take kalon ko ala atale ka kere kere loke
jongala kalondo di ala parta kadi men londi muna fango fahamo be men kono wala tina man satalla dala ko man yu'tali hikma wa man yu'tali hikma faqad utiya khairan kaseera wa man yu'tali hikma faqad utiya khairan kaseera wa ma yazakkaru illa ulul albabi ala ko londi barakaringo londi muna fango khairobe londo men kono nafa ba kono yiriwo ba kono ala nya silango ba kono kambengo ba kono ala bato ba kono ala ko ngawdi momola bar nga khaira ba di tamari gila nga hera ba di la hero men sembo warta de wa kammala man satalla ya dali kota ko yotili hikmata man yasha'u wa man yutali hikma faqad utiya khairan kaseera ala kon kallondi muna fango londi barakari won kadi molela lafta kadi men de ha bar ngadi momola doronga khaira badi mari gila amo sifa inana tajela mol kono membe kala mo konnante oti etajela mol kono membe kala hasiduti etajela mo kono men ka muslimolu tora kila ko sallallahu alaihi wasallam ala kono limaniya mo wala ma hada madingiti mo gol kista men ngala ma sibola anin ala tora yala hada madingulu muslimolu kista mo men ngala jarabola mo men ngala kaja firona ala nanirona ala ma sibola muslimolu kanata mo men na wanyama wala kila ko wala limaniya moti nyim fana mo hadiso lati membe sahyari wa kamma sai mbadi ngoy tala jakalo ketamento comme nyinan ka fako ibrahim la sang wala ye jakali aye kaba kuya sangala tola jannimbe dunna alqur'ano la karola mbe mem fala police jela moy baake saje sa fahamuno niyaje man satalla ya dalako wa min anfusikum ayati afala tatazakkarun alfangal la kuoto atala hadama dingolu kaba kuori balla kuolitu falibu ka woli mira bang albuka takasi wala bang sain nyinan sanga kono ten ye khairo soto ye hero soto nyin sanga kono kar kilin kono kar fula kono isaje ta fanga jato ani denyolu ani ku kenyolu isa foyen hani kacha kono kari nyinan de nyinan muila sangolati nyina ye khaira bala soto nyinan sangala fole nyinan sanga ke tati bang almun sola hakili nyumala ni fahamo fole nyinan sanga ke tati bang hani ama ke tati ha barin koy khayra ba men soto nyinan ye hero soto nyinan khayro tilintela ale harje badila ay khayra badila wa kamala famogol ka feko nyinan sanga muila sangolati ila khayro nyi soto sabu kamala i fanga fanansi si kotake isafo ko nyinan sango nte nyina lala sankari yo sanga de wakitan na sangolati nga khayra ba soto wo sango kono feta na musanga nyindi nimma sibo deto jakalo wala siyate kan alate kan o deto late kan fo ayatara fo labango jakalo kamma e ko nyin sango nanata nyina la nyin sangala mbe nyin safela le kalandi wakatante toro ti wo sanga nyin kono wo toro la ke ite abe ko san kete te santora malati ita la musanga nyinti ba itanteng wala tina man satalla ya dali alqur'ano kono ninata suratu isra'i batar raje ala ayatan nani anin kili nimmanyina bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا على كون مسائل صفة بفالين نقوى مسائل صفة بكسيالين القرآن كنو مسائل صفة مومي بيناتيالين بري فالت فهمون ولا بان ألت تغسن ولا بان barmo jama bana tana bala wala iman fahamo sotono je iman takasnuwa kono jama ya kodi kata kanto gole yakam
aha hanin kabimbe bundani nato e ko ibrahim la sang wala yete jakali nko nabila ibrahim wato men namruz ya fay kima kono anala molu hana namruz fang bulo ma fay je barala ya marolem comme fir'aun le ya maro ketanya menna nabi bani israila dindungul lake kanate hana fang me gimi ka kanate barala ya marolem nabila ibrahim alayhi salatu wassalam a kanata kabo a namruju la kima jawo nyin kono ala la sembo anala no kan tili jong anin kar jong atilo konto lungo a benta asura nyin karo atili tan lungolati atili tan lungo misali nin ayatara tilo nyin konto aketa arami soleti nyinam fanan asura la tili tan lungo a benta arami soti nabila ibrahim ala jamano watola kakana kima kono namruzu lama sibo kan alaya akanandi lunjong aramiso karo tilijalu atilitan karjong muhrimu karo wala mu karjumati a telekafo ko muskoto atilijalu atilitan lungo wala benta wati jonti asura lungo atilo konto dum lungo jommu arami solem nyinam fananta asura atilitan lungo atombenta arami soti yoko ibrahim la sang bara manke ibrahim taalamu sangati mbade muslimolu londo nin hakilo nin fahamole londo nin hakilo anin fahamo ale wala tinajan nimbe kontinela an muaz bin zabal radiyallahu ta'ala anhu muaz bin zabal yafo ako ayamu ta'ala kila nyumala sallallahu alaihi wasallam kila sallallahu alaihi wasallam kala kila ko salasatu quraba fi dunya ako femba saba wala betu ngaranke yala kono doron dunya kono alquran fi zawfi zalimi nin alqur'ano londo dun tamogo kurung siso kono atanin tinyaro doron wa rajulu salihu fi qaumi su'i mo kendo be balu kam mo kurung kono wa fananin tungaran ke ya doron wal mushafi fi bayti la yaqra'u fihi alqur'ano be larin bungo kono abelari wonyama doron atakaranaje anna hadha alqur'anu hablullahi limatin nya alqur'ano mu masatallala julolati min bambanta wa nuru mubin noro lamu me ala sembo warata wa sifa'u nafi'u jaral lamu alqur'ano to men nafa warata wa ismatun tangandir lamu alqur'ano ti liman tamassaka bihi momen ngamuta wa liman tamassaka bihi momen ngamuta alqur'ano kisindir langle fanamu liman tabaahu momen bulatanoma nko nin sanga tola ta wanyama ibrahim la ngamina nga je famle nko ma yitande ko ibrahim la tamu sangati sai musa wanyama ayub nabila ayub ala sasa fisiyata ka kende ya nyi asura tilital lungule nabila yunusa abota yo kono nyin asura tilital lungle nabila sulaiman alaman sayala tabulu tilitan nani kola amurunta kan nyin asura lungle samaji folo ka jolom banko kan alungo benta nyin asura la tilital lungle ti samba dingolu ka kiliro ke wala wanyama karla sango ni wala yete jakali mbamur nanan kana alqur'ano kan wala tinna nga ayon sambanan man satallako nga fatan fansiro kaliyen nga masaylo ko siyaliyen nga ko sifa be kaliyen qur'ano nyinna farsa alqur'ano fahamuno amanke ka kulken sanga karang damaye dia ay hurufole laku ibako tolonna yala kitolon alqur'ano e kala ma'ana lonne yala ma'ani yalon ya alqur'ano yala tankillon alqur'ano yala mutazarriflon alqur'ano yala muhkam long alqur'ano
inyanta la mutasabih ghayra mutasabih inyanta wolon nale alqur'ano kono woto asiyata alqur'ano la jorangol siyata bake pour inyanta kamel fahamu qur'ano kono alqur'ano kul kensan ka karan dorong hurufol ye ben ko ayo kulol ye lakun wo damma manke alqur'ano la longti ibala kitiyol lonnale yala ma'ana ma'aniya long yala mutazarrifo long yala muhkam long yala tankili long yala mutasabih kayra mutasabih yewol long alqur'ano kono yala ni jorang le sutede wala nama satallako wala qad sarafna fi hadha alqur'an liyadhakkaru wala qad sarafna fi hadha alqur'an ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا ngama saydo sifamu me be ngako siyali nyin alqur'ano kono nyin kamala ko alsifamuro keno nyamin barni manyina ayo nyin abe suratul isra'i al ayatan nani anin kilimma fangla say woto laro nyin ketete jakalo tanin kaba ko mbadingo ngamuru nganani alqur'ano kan man satalla ay alqur'ano ay ninata alqur'ano kono ibatarla suratu bagara mbadingo nin sola soro fo ayatara nin so aka alqur'ano karanno le bang kumo jabo hani ayatara nin so alqur'ano jita nin sol kan bang kumo jabo hani ayatara nin so alqur'ano ye nin so ya marle bang anyanta ka saryanga men tagamandi qur'ano la karola kumo jabo hani sain alqur'ano dunnata hadama de ngulle kan ni soto bula kunyaaje fo soro be tolala ni sola yaqub ngenyi nin ka wala mnyinti ko ni simusola kuo kaccabe soro men kono surat bara man satalla ya tola manam soro tolata ko ni sola soro wala mnyinti ko tembo menna bani israilan kolu mole fata khabilo kono nabilay musa ala mole kono qabilo melu imantara lari nyola far la nyin meye faroke imalonno meye monyim fa ila fita fureye kuma musa ay ala dani fo fure sidiyamu bar ale timo do beje afale banta anabe je mole mumeyalon aketa wulula batulati aketa dunyalati awululala wa ale timo nyin fay nin sikilinatu nin simusolem man satalla pareta kale timo nyin ka banna yandi ala wulula bato nyin sabu kammala wonni so nyin ala natana afa musa ko ayayi tandi bani israilan kolula yani so nyinin yani so kannate nin so nengo ana feño yala furekan abe diyamula me ya fa aba foleyen farla nyin abe qabila jonto ana to mu jonti aba seniyandi leyi o dalila kammala kuo kaccanyin abe surat bagara soro to lata ko surat bagara ni sola soro ni nata ala imrana alqur'ano be jila tembo menna imrana tabaluri wotumo andu imrana la muso ala nomonyo tembo menna ay tawota wato men debo bala akon mario ntawta nyinna ko nyin debo men benna ninga dingo nyin jidi na keta dinkewti mba to lala mba falaye ko abdullah kabiru wato men na jidita ay men jidi aketa dimmu soleti akon marigi ngamen wulu dimmu solem musomi keno koke mbaring mba tolala mba falaye ko maryam ayatola maryam la abraniyo la kangalem maryam hanin kabi aketa alala jongoti aketa ala batulati wakacha be soro nyin kono mansatalla yo ko kacha soro men kono soro tolata ala imrana bara manke fa imrana le tamu bang fa soro nyin jita imrana le kambang kon hakilo le amanjiya kan musa la sang muna manke ko musa taala mu nyinan sangati ibrahim la sang amanke ibrahim la tamu na hokki baro sikay yunus la sang amanke yunus la tamu nyinan sangati
ayuba la sanga manka ayuba la tamu suratul nisa'i musalla soro fo ayatara muskaf jong soro nyi jigita amerikan etal la nyanta karanna etal damma la kitiyo beje etal damma ak soro diamate damma la kola andun tel kola ke data je hani musolla kacha beje soro nyin kono e nyanta muso futula nyaadile nim problème dun teni muso tema ako nyanta digamu la nyaadi muso nyanta keta dunna keta la kono nyaadile ani nyanta muso keta la nyaadile ani al halolu musolla karola wakacha kenyalu abe soro nyin kono asiyata je tepu wa kammala soro tolata ko musolla soro suratu maidat kini miranga soro nabila isa alamol kayko aladani ay kini miranga jindinan kabanan sanga santo wakachabe soro nyin kono soro tolata ko kini miranga soro surat lana am be yamme senga soro be yangalla ko kachabe je mentata kabirimba sajio fa nyonkomo ninso akachabe je masatalla ay soro tolata a be yamme senga la soro surat araf kenyetu sa soro a araf ate jebe jahannama ani arjanna tema kenye tu salem wakacha kenya abe soro nyin kono soro tolatala sot lamfal dol ka fasari karo finkon soro dol ka fasari kelena fulo finkon soro kaka chale be soro nyin kono wala tinna soro tolatala suratu tawbati tubo finkon soro kafirolu ila lahidi timma baliya kan ane jam famen siti kila kama sallallahu alaihi wasallam musrikino lako ala halo kenya akachabe farin soro nyin kono tep ye soro tolala suratu yunus la soro a fatara nabila yunus abe jila wato men nyimbe jila wato men yunus be baluru na bang hani anala mol keta nyamen fabulata kulungo kono atata o kola afay ya fay fanka so kono yow ya kunum wo soro akachabe soro men kono soro tolatala suratu hud nabila hud la soro fo ayatara ajita hud le kambang hani amanjiya kan ala ko kacale beje soro tolatala suratu yusuf nabila yusuf la soro fo ayatara alqur'ano la jiyo ay yusuf tara balurin na bang jabo hani amatara balurin wa kamala soro nabila yusuf men tambita ana badingolu tema fatata man sakew kan fo man sakew ya sang fo kola adundun kola prisin kono kasola fabota anatana man saya akacha kenya abe soro nyin kono wa kamala soro tolatala sotorad sangidigido finkon soro walla malaiko dole tomu radti ala kacha kenya abe soro nyin kono wa kamala soro tolatala surat ibrahim nabila ibrahim la soro fo ayatara nabila ibrahim wobe jila wato men ay nabila ibrahim ayatara balurin bang hani amatara balurin soro ala ko kacha be soro nyin kono wa kamala soro tolatala soto hizir kolon dun kawlu ila soro kolon soro fo ayatara wa kolon dun kawnilu abe jila ni soro be jila ayetara balurinde jabo hani ita balurin ila ko kacale beje soro tolatala surat nahal kumburung la soro fo ayatara kumburungolu alqur'ano jita kumburungul kannabang dol ko kumolu hani jabiro wala mu alqur'ano manji kumburungol kan surat isra'i suto selo finkon soro fo ayatara kila tembo men sallallahu alaihi wasallam abe sallallahu santo fatara soro nyin natala bang amanna baraka chabe je wa kamala soro tolatala surat kaf berhulan kolla soro fo ayatara berhulan kol nyilu fondin kawol mel kaftanyoma kabori man sakurungula mo jawola fedunta berhu kono wa kamala wa fondin kawlu fanyi soro be jila ayatara balurin bang kumo jabo ita balurin ila kacale be je soro tolatala surat maryam na maryam finkon soro fo ayatara na maryam alqur'ano be jila ay na maryam talbarul nabang anabila esana na maryam hani amatal barurin bari wato men nabe debo tala nabila esala kabo baitul maqdis fokata wato menna
ay debo taborin ko abe Baitul Maqdis kono wato atata tembo men kata kuola alo kuwonin kono Jibril nata ya taraje ay tan ko ni Jibril la ni ayatara mo kurumlem ayatara Jibril nata itan diala man satallala ya kiya kan nyin kama kadingo diala akay medingo sotla nyaadi nana man futu akay wo mu alala kero lati wo sono ya bata ala bulu akacabe soro nyin kono e ko Maryam la soro suratu taha e ko huwa ismu min asma'illah harfu munqata manam harfu munqata ismu min asma'i rasulullah ismu min asma'i rasulullah taha lon nariko harfolam men kuntuta bari tolem men abe kila nyuma to dolle kono wa kamala soro la tola wala kila tola sallallahu alaihi wasallam fo kila soro nyina tola la wa kamala ko fo ayatara kila talambang ala ya jindina kan ani muslimo mumebe wa kamala suratul anbiya annabiyo molla soro faya annabiyo mol be tara balurina bang hani suratul hajj hijo soro fo ayatara hijo la kacala teje bang wala na tolata hijo la a hankai suratul mu'minuna mu'minol la soro mu'minol la kacabe je atolata mu'minol la suratul nur noro soro Allahu nuru samawati wal ardi abe soro nyin kono atolata surat nur la surat furqan ka kuwor bondi nyoto ato kacabe soro nyin kono ye soro tolala surat suara'i donc la soro abe kacabe soro nyin kono wala tane soro tolala surat namul meno la soro akacabe soro nyin kono wala tinna soro tolata la surat qasas dantegero finkon soro akacabe soro nyin kono wala tinna soro tolata la sota ankabut talina jalo finkon soro akacabe soro nyin kono wala tinna soro tolatala fo ayatara talina jalo aka kumala bang imma fo ayatara yamarole nata kanje men anyanta kamen bara sariyang la karola hani suratu rum kolla finkon soro rom ela kacha kenyale beje nim farsla programme men dunte tema mansatallaya adali soro nyin kono soro tola suratu suratu luqmana aya dingole yamarola men sembo warata wulu dingoñing ayela moyi a wululala yamarola lonnali ko luqmana be parele wato men a dingo yamarola dingo wurita fo aniyobota a jato kono wo kammala soro tolata ala luqmana wala tinna doli ko mo fingalem ay sanji yirga jama balu natalebe kanyanding sanji wuli kiling kontola mbadigolun sata ten fo alqur'ano ye bam fereng soro bebe tolari wonyalama kabako woto wa kammala dua wato mume be muslimo nyanta lola kan ka dua siyandi alnga dua siyandi nyo kaja foni nyo bayindiro anin ka nyo radda mbe karla boydulala juybela adu kila sallallahu alaihi wasallam aya banje muslimo lu si fanjam fanyo ngai bola adu muslimo la nyo kiskiso alqur'ano ya nat lefang alkana nyo kiskisi alkana nyo kuma alkana nyo dabari alkana nyo kong alke badi ngoluti altajassuso bula aldamal tema etata hada madi ngola kairo ni yala kaira kemeje yala tonya kemeje etawo satala ina tala boydula kilinje doron anala ma siba kiling ya bandero sikay yayi duniya kono nyinte muslime daji koti nyimmanke muslimo daji koti wa kammala audio fela jam fata bake bari an Zabir radiyallahu ta'ala anhu Zabir ya afilla kamuta alala kila nyumama sallallahu alaihi wasallam anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala المؤمن بين مقافتان بين عضل قد مضى لا يدري ما الله صانع به وبين عضل قد بقي لا يدري ما الله قاضي فيه مسلمو ذابركو كلا يا بنجي صلى الله عليه وسلم اكو مؤمنو مسلمو بسلامبا فلال تيما مؤمنو نيانتا ترلا سلامبا فلال تيما مسلمو مسلمي نين تفندي سندمو كونو ete kelamo kurumuti ete kelamo nganne jawoti
ite kele badi muslimo ngay belati ite kele mo kaja filati ite kele mo nenilati ite kele mo golu konnati ite kele mo golu dabar lati ite kele hasidoti ite kele fawwaralati ebe kele famma jilati ni enyi lonka dankene yako silamba fula wala ba muslimo be kunna wala mu nyinti ko silan folo baro men be ete men be tambindi nyato imalon la yadri ma Allahu sani'u bihi imala be ala bulu nyamen imalon ala be konti bola wo baro la nyamen wa bayna azalin anin misiyo men ngalon ko wala to tuta qad baqiya men to tuta ite siyoto la yadri ma Allahu qadi fihi ala be kitile ite bal ite siyoto to menna ela balwo to menna ela balwo to kono ala be kitile menna ebe labanne nyamen ela banga be kele nyamen imam fen lo woto kane siso kon jaw kede bi mo kende ba nin alame dema sini sita keno wotanoti alamo alayembe kiswala bari adama dingo be nyin tunkumba fulale tema surtout mu'mino surtout muslimo men tambita imalon ala ya mabo e nyamen abelare je nyame man fello ngato de men to tutay koma silang ela dunya balwonin toto imalon ebena labanya menna imam fello woto alin sakata bake muslimolu nkanan tanolu nya dundi na dinola nin ko nganna kibirol nin ciocol jamaje wala nyinti ko kar nin kar fele ebe ñoo jabila bar nga kar jabi ñun kuma kan kar la bar nga kuma kan kar ñori karma wala mfele nga kar keteng wala mfele nga kaja fiteng mfele nga doya mfele nga majigi mfele nga keteng kila fatandiro ke wala le wallahi na annabiyo mo daji kote momo ye kila kanu sallallahu alaihi wasallam andi tabe kila la sunno le kan andi tay kila kanu le yamman satalla kanu idaji kote kela kaja firla daji koti idaji kote kela hasidoti idaji kote kela mo waralati idaji kote kela nandiroti idaji kote kela ni dabar lati idaji kote kela masibo boylati muslimolu kan kajutu muslimola emoje la annabiyo mola imamo ila annabiyo mola tarqto imaji safiri la annabiyo modaji kato andum alayki la jaymuna la qur'ano kono innaka la ala khuluqin azim ala ko kila idaji ko le diatanyi daji ka kendo atalaka hadama dungo kisindi ke kanandi dunya la kira yakeno ala la jon nyimmati ikunno ye diya yakana yedun arjanno kon yawma la yanfa'u mal wala banuna illa man atallaha biqalbin salim yawma alqiyama idingo siyata nyaawo nyama amina faje tanko e melondi ala le kan ela nafulo siyata nyawnya amena faje tanko ma dundi ala la silole kan mota kanala je mota kairo sutula je fo menni nganne seneya nata ala taala man so kan kila dun ko ngan kali man sola niyobe men bulo aldo kilinta dunna arjanna fonalu limaniyata alta limaniyala fonale nyo kanu alta nyo kanu no la na lafta kanyo kanu wa kairo aliya soto mbali londindila wala mnyinti ko ale kontoror siyandi al dammalu tema ale nyo kanu e dungalu tema konnante yani hasdiya nyo bayndo nyo jawya ay bangal tema fereng muslimolu tema sayin so nin kewl nin dina dunke kotanglu wol say wol be lori ila bera kono buluko stulum berale kono anin sewo nin dongo kaje ko muslimol dammalle be nyola wato mume be annabi me killing alquran killing ala killing farla salilulo sunkaro karo kalimatu sahadato jakabo hijjo nyembe atalimil bebe dendi nyinna almanna nyo kanuno alamu ala ya sonaya alibadi malomu yaqub sise bakadaji sate o kono jang jimara base banko kan urr jimara banko kan sato me ka faje ko bakadaji dol ka fay jimara bakadaji dol ka faje ko semar bakadaji sise kunda mbe sabaterin walato yaqub sise alni wala nyin kata soto ala forumo kono ngana forumo ka fomo wol mume be konton kabirin forum wan
fo forum 8 fo forum say kabin forum kilin fo forum say ngal be konton ngana diaspora mol be konton mandin kaba ka fo mogol ngal be konton nga muslimo mume be konton duniya ton kon nano mume beto ka fali be ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.